Kama. Nang la pini dak kedamtang arni nangli BJP, APHLC along do. Sitame pini arni apor nangli dak BJP along joining kevang lo, bangso, laso aputhak nanghin than pon. To, aphrangsi nanglitum media bitung atum aphan tame, nanglitum aphan neli aklong pen kardom nangpilo, kardom. Lasi pini pi apotsi neli APHLC IT cell pen dak BJP along, dak sar Chartok Bey along kevang ma pulo tangte, kadokave akam keklemji aphan ta ruling alongsi do. Keduk kelak atum aphan kelang nangji, tovar punon, dolong punon, mate me punon, keso atum aphan punon. Ajat ason tame ruling alongsi do. Opposition party abang ke pini an sitame ingduk ponbok si dobomlo. Apotsi jakong ave. Sitame isi abang pini akevang thro kenangsot abang ke lapulo, neli labangso achatai along pen Karbi arat atum aphan lapen kadokave atum aphan pachiniji abang ke, nelitum Dipluso arat kedam kevang dukpik. Si kedam kevang dukpiklo. Haladak Langmang Ronghang arong along alang aghat ta dolong kave pen ajok. Kedamtang tame labangso atovar dolong kave pen ajoksi itum angjir lodep aphan ke langpondet. Labangso langpondet abang pu achor tame pini an ta labangso akerap ta longle. Pi apot ma lake langpondet. Ke dolong kave pen ajok. Lapen apar ta hadak Dipluso arat isi solar kelongdunlo aphrang, tame non abang ke damage tanglo, apotsi hadak me ta ave. Lasi labangso aputhak kedamtang arni anta sar abang nangphalo neliphan. Lasi Rimu Jiten nangtoitha. Iklong ta pudunlo lapen kaprek kaprek atum ta nangpudunlo. Lasi labangso aputhak abirta arjulongsi to chenam tema ahok tema apotsi alang along jakong do, lapen erapji, lapen nelangji pu ning kethe pensi, neli APHLC IT cell ahin pen tadi puthot BJP along sar Chartok Bey kevang. Nangli kopine ning kangsamse APHLC along do ma? Neli APHLC along ning kangsamse thangta. Lapen ne thangta jong dam athai. Muthe opposition ko-an ne do ta remdet, remdetlo. Ante kopi kopi klempo. Keduk kelak aphan le rapji pusitame sorkar pen ate. Neli channel pen tame mane along ration card kelele ta ho, mane aphan job card lele ta ho, mane Orunodoi lele ta ho, mane abang keso kesung sitame neli channel pen pibom paklangbomlo. Sitame neli opposition APHLC si dobomlo. Seta kelerok kehang nang ke sar Chartok Bey alongsi hang nang, lapen alang ahin pensi. Tangte lapu apar ta alang along cherapdun ra. Lahai mane along kelele pen sar aphan kachiningri atum anta Karbi arat atum akeduk kesung ba, me kelele, lang kelele, tovar kelele, mate kaprek kaprek ason tame labangso neli chatai along pen kapaklang pen sar aphan le chingki phi alang along do klemdun cherapdun pensi ako puthot keduk kelak ba keduk kesung atum aphan kerapdun ta si kemeji. Alang along klemdun pensi kemeji. Komatha neli thangta APHLC aphan kesung ake alas ake. Ke-ongdung arni abang ke nangli henlo Duarbagori constituency angkang along ke BJP asorkar mate ruling sorkar aphan ke kaike. Ave, kedamtang ke BJP atum aphan neli jonglo. Kejong dam adim ke neke kechokche lapen kelele adim abang ke pudun nangkoklo. Lake India Citizens Act, Article 19 aron ateng ke lake banjur aphan jonglonglo. Apotsi lasi jongchot. Tame alangtum pini abang ke halaso alam aputhak papadoi dam pensi neliphan thangnat akepu ta ave. Lapen dak kopi pha bodang nangkarju abang ithe abang. Tangka poisa pen tang. Tangka poisa pen. Tangka poisa pini ne sky sita ne en-e ponpe. Pute jongsi tangka jongsi nang-en pute neli kachejorlo. Lapen neli jongsi neli tha neliphan tangka en pute hala dolong, lapen hala garen nanglijilang, nanglilelo ke. Neli tha neliphan neli piding ra ko, kedang. Lapen labangso chatai along pen kepuji abang ke lapulo. Ne mo pen sar aphan pukanglo. Non MAC aphrang jongsi labangso ingchit adolong anta nangpilo pulote, lapen garen nangpalelo pulote, nelitum abang ke hadak Dipluso abang ke APHLC atum an abang ke hadak abang ke asong abang ke avedetsi sar Chartok Bey along ba BJP alongsi dodunpo. Lapen hadak rongsi nanghangdetsi nelitum amatsi organize lapen rong arat atum hadak kadokave ta BJP alongsi dodunpo. Jongsi Dipluso arat aphan nangrap pulote. Non bortoman RCC adolong abang ke lake akror akuti alam pinakot. Apotsi lake un-e. Setame gari damver la ingchit adolong abang ke nangpipi pusi pen sar aphan pukanglo. Lapen alangli pulo, la Doctor Sar Tuliram Ronghang pen lapen alangtum chingki chingvaisi piyo piyo pen hadak paplengpo pusi nangchechakdunlo. Lapen garen tame non abang ke hadak already lo pusi pu. Hadak town VDC chairman atum dolo, halatum alongsi non neliphan nangtoithu. Hadak pensi ako koson ko-an angdeng komentus nangle ma hadak si chiniponpo. Lalo. Lapen ako labangso achatai along pen neli pachinidak abang lapulo. Neli Thangnat ta din nangne, sar atum an aphan tame ladak kedo-an atum aphan tame kepachini abang ke jongsi MAC aphrang jongsi dolong ta isi bak nangleledet, gari nangleledet pute, APHLC asong abang ke lake ansose si ingtang thupo. Non kevangji MAC abang ke. Lapen la non neli pini kevang ke lake chingvai-et alam nangsi kevang. Jongsi nangpaleledet pulote, jongsi nangpaleledet kaiting pulote, neli ke ne methang yuyung aphan pini ta neli ke non social media along ta pulo. Neli sikai isi ta neli hanghe. Ave. Neliphan la, laso maplo nang narvaklo, photo nangkuplo. Social media, Facebook along bang pilo je APHLC IT cell ta pini BJP along join-etlo pusi pupo. Setame la nangkarvaklo, ba nang photo lo ke, la le kechunji kali. Lasi neli ahin pen labangso style along pen pu abang ke Karbi atum aphan pachini abang ke. Jongsi MAC aphrang jongsi alangtum kachechak pen jongsi dolong hum bak bate mi nanglele pute, nelitum ke laso atengsi chidopo lapen non kevangji MAC abang ke remo hanoi, setame ansose chepangtang thupo. Dan velo neli chatai along pen pachini abang ke. Pini bang ko-an abangphu si BJP along joining kevang? Neli nave, he muthe vangtha, kopisi jiten aning kehang ma, aning alam nangchethantha pusi kipu. Lasi nening alam ke, nening hang abang ke, ne methang nanglang, nephan nanglang vong tu kali. Seta hala mo pen pulo, tovar, dolong jongsi ingchin dolong si nangpilo, lapen gari jongsi nangpilo pute, lahan dok dok. Lalo pulote, do-an tame netum hadak ke, alangtum aphan, Team Karbi Anglong aphan si hangpo, or netum aphan ta organize po, lapen netum aphan ta masi, angton BJP along setame, ha sorli abang ke, ko-an mapla si karvai ma, ko-an aphu si karvai ma, mo an aphutup si kipi ma, ha sorli abang ke bebek po. Lalo. Ipiso havar along pachingthurji aphan ke Samson Terang seme ta APHLC pensi puthot BJP asorkar alongsi latum tame sukhang nang declare dak pen thantha. Non amat ke thangta bela. Neli theklong ke. Non hala isi Samson Terang alang chepa-okdun pen abang ke non hala aphrang JJM alang pilo seta thoi along ansi longchotlo kedo do. Inglong along dalo. Si alang halabangso inglong atum an aphan tame kepiji aphansi hangthuro non Sir Richard Tokbi kipi-elo labang isi abang ke. Number one lo. Lapen non abang ke Senever nangthokji. Nang laso a-tender abang ke dolo pu. Labang ke non amat nangklem kelang. Lasi piyo piyo pen nangchunji. Lasi nangchunlo nangpilo pulote mo pen nangpilo pen. Hadak ke APHLC a-party mas hadak abang ke avedetpo. Pen jongsi nangleledet pulote non neli kechunri tekang ateng pen, rat amen pen kevang pen, chunri ateng pen jongsi MAC aphrang jongsi isi bak nangklangkle gari mate dolong mate nangpipe pulote, nelitum la-an sesi ako jakong abang ke kachipi thupo. Nangli jongsi la ruling party lo mate BJP? Ave. Nangkether ave. Setame kopi apotsi kether kave setame kopi apotlo ma pute laso ruling party alongsi isipet epeng vet dodunde te pusi nangkepipo mati. Laso aputhaksi kama kipu dam le. Non ta bang nangpipe pe nangpilo. Mane bang ame kave ano kangthong atum hala pilo. Lapen keso de keso de ta nanglanglo. Mane bang accident seta langlo, mane bang hospital alongsi chelang ta pilo. Ma Orunodoi ta pilo, self help group ta pilo. Lapen kaprek kaprek sang ration card ta pachetanglo. Thanglang ko. Ta la-an ave lahai aputhak abang ke lang ha jok lo avedetlo. Akesung abang ke jok-edetlo. Nangke jitu sorat hanging bridge jongsi sondung ma? Jongsi BJP atum jongsi lason nangkelang jongsi theklong pote alangli lake 100% lake alangli kaitan nangji lake Mondol Singh ta. Jongsi BJP asorkar pen jongsi Karbi arat aphan kelanglo pote kopi ron te opposition kedun la. Lapen alangli ahin pen kopisi ante kejongdun athai doji. Alangphan ta thangta pudam thai. Lasi alangli tame aning chelarji jongsi BJP asorkar jongsi Team Karbi Anglong atum jongsi Duarbagori arat pata Dolamara arat aphan ta akelang do jasemet ke dolong tovar jongsi pilote kopisi kasorsar athai dolang, kopisi opposition dun la. Thangta avelo la. Alangtum aphansi ruar chodun nangpo, alangphan atum cherapdun nangpo, alang kamatha ta lapu. MLA election result lo. Ongdung atum along la sonsi krem pon dolang. Oh. Non. Neli ke la non pini akedun pen aputhak abang lalo. Non kevangjilang abangsi la MAC abang ke. Mo pen pulo. Lahai jongsi a-development jongsi pipe pote hala polling phochot ke dilo. Kedamtang MP election ason thaksi. Jasemet abang Duarbagori abang ke ba opposition pensi ako chepangtang thupo la anchot. Lapen duthip nangji lang dak. Jongsi itum sorkar kedo pen jongsi iphan akelang ave, irong aphan akelang ave pulote. To, pini ration card ta ho, Orunodoi ta ho, lake methang jongjong aphan chot mati. Ta jasemet abang ke kedam kevang aphan, kejok abang si kenangsot. Kejoi abang si kenangsot. Jongsi Diphu so aphan jongsi dolong pidet pulote, kachojor kacholang ke, kai masi langthe langpleng ta, dam thoi vangtor to mati. Kopine lang te anke non BJP sorkar kedun pensi lason dolong kepilo tangho, lason kevanpi tangho pu laso abang si akenangji. Emethang apo aphan dam pen, photo chikuk dam pen, sardon along poisa chen chot pensi ha hem dam ingsamri, lapu le kechokji kali, neli lason aphan tang kali. Cholo, cholo, misan la. Cholo.